Hello guai, i channel panin ah a thakin ah ong mawk kik ing ei. I damkim tek hiam o? Hi in ah i Chin State lam thuthangte genkhiatna nei ni in ah, tu sung teng zong hih PDF Zoland te le SAC te kikapna na na om in ah, tu in ah hiah Tedim khuapi lutna mete Welcome Gate ah phualsat ahi SAC te le PDF Zoland te pen nasia takin ah kikapna, kinuaina na na om in ah, tua lai-ah Zoland te lam panin ah SAC galkapte nih le a galvante uh honpi khat pen na ngah uh ci maw. Hi in ah Chin State Tedim khuapi ah ahi hih Welcome Gate ah phualsat mete SAC galkapte le hih Chin Brotherhood CB te pen November 27, 2025, zingsang nai 8 AM hun in ah kikapna nasia takin ah om in ah, tua lai-ah hih SAC galkapte pen nih hing mat in ah, tua bek tham lo in ah galvan hoih nono mete, galvan tuamtuam tampi tak na na ngah uh hi ci in ah, hih PDF Zoland te in ah ong gen uh hi. Tua ahih manin ah hih kikapna ah CB lam pan ahi zongin ah mete, PDF Zoland te lam panin ah a si ahi zongin ah, a liam a bai ahi zong mete, kuamah om lo ci ahih manin ah, tua zong Pasian in ong ompihna, Pasian in ong kep ong cinna ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. SAC galkapte pen a si a liam bek tham lo in ah, mi nih na galmat in ah, amau khut sung panin ah galvan hoih nono zong hih CB le PDF Zoland te in ah na na ngah beh uh ahih manin ah, a lungdam huai thu ong suak in ci maw. Ciangin ah hih ukna buluh SAC galkapte in ah, bang hangin ah hih Tedim khuapi lutna mete, tua gate ah pen phualsat in ah om uh hiam cih leh, hih khuapi khat le khuapi khat sumbawlna maw taw, tua mipite in ah khuapi khat le khuapi khat sumbawlna ah a paisuk a paitohna uh ah, tua lai-ah mipite tung panin ah sum pek khat pek nih a nget nop mat uh leh, tua a vante uh mete checking bawl in ah, van khampua maw, a kipan maw taw, tua bek tham lo in ah mipite tung panin ah sum pek khat pek nih a ngah theih nading uh ahi zongin ah, a nget nop man un ah hih gate kim ah pen hih SAC galkapte in ah phual na sat in ah tua a na om uh hi ci maw. Ahi zongin ah tu in ah CB pawl in ah hawlkhia kik zo, notkhia kik zo ahih manin ah, hih pen mipite adingin ah a lungdam huai mahmah thu zong ong suak hi maw. Tua bek tham lo in ah Myanmar le India gamgi sumbawlna mete, sumbawlna ahi zongin ah sumzuakna lamzikpi, lamkongpi, gate khat ahih manin ah, tua ahih manin ah mipite ading zong suahtakna tampi zong a ngah ci maw, suahtakna tampi zong om ding ci in ah mipite pen kilungdam mahmah hi ci in ah, hih bangin ah PDF Zoland te lam panin ah genkhiatna nei maw. Tak ciangin ah hih Min Aung Hlaing te le CB, SAC te le CB te kikapna bek tham lo in ah hih Chin State sungah pen Falam ahi zongin ah, Tedim pan ahi zong mete, tak ciangin ah hih Gangaw lam zuan in ah galsim ah a kuan hih ukna buluh SAC galkapte pen hih CC bel pawlte ahi CNF ahi zongin ah, CNA te ahi zongin ah mete, KRF ahi zong, RKDF te ahi zong, ciang CB, CC bel pawlte ahi zong mete, ciang Chin National Defense Force, CNDF ahi zongin ah, PDF Zoland, Valok PDF, banah hih sangnaupang kipawlna hi ABDS, PDF District Army le Phakapa mete, tak ciang Zo Defense, YDF, Region Defense Force kici bel pawl pawlkhat in ah, tua banga kipawlna tuamtuam in ah, te in ah hih galmai nih mun nih tawh nasia takin ah hih SAC galkapte na na do ziahziah uh ahih manin ah hih SAC lamte pen a major te uh ahi zongin ah, a captain te uh a kipan mete, galkap zaval si in ah galmat tampi zong na nei in ah, tua lah galmat bek tham lo in ah SAC te galvan hoih nono te zong mete, hih kingah hi ci in ah CC in ah thusuahna zong ong na bawl hi maw. Tua ahih manin ah hih PDF te in ah Tedim gate panin ah kikapna bek tham lo in ah mete, hih Gangaw lam pan a ong kahto SAC te ahi zongin ah, hih Falam lam, Tedim lam a zuan hih Min Aung Hlaing galkapte ahi zong mete, tua bangin ah CC te ahi zongin ah, CB te ahi zongin ah, kipawl khawm inah amau tawh banana do uh ahih maninah, galmai nih mun nih ah do khawm uh ahih maninah tua banginah SAC ten zong haksa sa le nana nang zo lo ahih maninah Zaval SAC lam pan Zaval si inah, ulian ama kaite mete tua banginah galmatin zong na nei, tua bek tham lo inah SAC galkapte i a galvan hoih nonote zong nana ngah uh hi cinah hih SCC tenah thusuahsak nang bawl uh hi maw. Tua ahih maninah CC le CB pen hun khat lai inah hong kilem lo pak himah leh tu inah gal hong do khawm thei, gal hong nang khawm thei uh ahih maninah Chin State a dinah a lungdam huai mahmah suak inah tua banginah hong pang khawm inah gal hong do khawm uh le pen a sawt lo inah i Chin State pen hong sul out ding ahih maninah a lungdam huai mahmah thu hi ding hi cinah kei bang ka lametna hi maw. Ni banga thang san khawm a ma hong pang khawm uh le pen SAC te khutsung paninah Chin State pen suak taktak taktak ding hi cinah kei i upna le ka lametna hi. Tua ahih maninah tu inah hih Chin State a pen hih Chin Revolutionary mete hih Dawlanyi, Chin Dawlanyi tuamtuamte dena i cih mah banginah CB sungah kipawlna tuamtuamte, CB sungah kipawlna tuamtuamte inah khut hong len khawm inah gal hong do khawm thei ta uh ahih maninah tu inah hiah Falam khuapi a kipan mete Mindat ahi zonginah, Kanpetlet ahi zonginah, Tonzang ahi zonginah, Matupi ahi zong, Cikha ahi zong mete, Lailenpi ahi zonginah, Rich Khodal ahi zong, khuapi tuamtuam ci mai ni ei. Hinah tua paninah hih i PDF lamte inah hong lakhia zo uh hi maw. SAC te khutsung paninah hong lakhia zo uh ta uh hi cinah kithei hi. Tua bek tham lo inah hih Paletwa khuapi le Sami khuapite bel le Arakan mete hih AA pawlte inah lakhia zo inah ukcip zo ta hi ci maw. Hinah tu inah tulaitak ahih leh, tulaitak a ahih leh SAC te i khutsungah a om lai hih khuapite pen Hakha khuapi ahi zonginah Thantlang, Tedim le Khaikam maw, hih khuapi teng bek cian lai ahih maninah a sawt lo inah hih pen pang khawm inah CB le CC khut kilen a ma hong pat le pen hihte zong a sawt lo inah hong sul out ding ahih maninah mipite khutsungah hong tung ding ahih maninah tua pen i ngaklah penpen zong hi maw. A beisa inah hih CNDF te i lakkhiatsa mete Webulah cihte pen hinah ukna buluh SAC te khutsungah om lai tua bek hi ci maw. Hinah SAC te khutsungah om lai pen Hakha khuapi, Thantlang khuapi, Tedim le Khaikam khuapi cihte pawl mete. Tua inah nung lamah CNDF te i a laksa, a lakkhiatsa pen SAC ten a ngah kik uh Webulah cihte pawl mete. Tuate pawl khawng bek khuapi li khuapi nga khawng bek SAC te khutsungah om lai ahih maninah hih banginah CB le CC in khut kilen a gal hong do khop den zawh uh le pen ahih leh a sawt lo inah kilakhia zo ding hi cinah kei lametna hi maw. Ok, tu inah hiah November 28 ni maw. Hinah Tedim gam huama Kawl galkapte inah Zawngkong khua ah a simna uh hang inah CDF, sorry, CDMC in mi li inah hong nusia hi ci maw. Tedim gam Kuam Zawngkong khua Kawl galkapte inah gal a simna paninah CDMC inte mi li takinah November 27 ni inah hong nusia hi cinah CDMC in galkapte tung paninah kiza hi. CC te inah hih Kawl galkapte i bom a siah uh pen, tua a siah uh bom pen puakkham lo inah CDMC in bom siahte omna Kawl galkapte inah a theih uh tak cianginah thau tawh galkap gawp uh hi ci maw. Hinah tua a kap gawp tak uh cianginah mipi galkapte zong nungkik uh a, Zawngkong khua ah hih mipi galkapte pen kikhen bawl inah tua lai-ah nana bu phot uh hi ci maw. Hinah Kawl galkapte zong mete Zawngkong khua sim dinginah hong kuan pah uh a, Zawngkong khua um cihsa inah hong kuan giap uh hi cinah hih CDM lamte lam paninah hong gen uh hi maw. CC te mi 50 le Kawl galkapte mi 300 kido ahih maninah mi phazah kikim lo lua mahmah ahih maninah CDMC in paninah mi li inah hong nusia a, a dang teng bel ahih leh kinungkik thei sam cinah hong genna hong nei lai uh hi. Hih CDM galhang mi lite sihna munah Kawl galkapte inah phualsat uh ahih maninah mipi galkapte luanghawm kitawm thei nai lo ci-in ah zong ong gen uh hi maw. Tua ahih manin ah hih SAC te le CDM Siyin te kikapna pen CDM Siyin te lam panin ah mipi galkapte lam panin ah mi li in a nuntakna uh ong piakhia suak in ci ei maw. Tak ciangin ah hih PDF Zoland le SAC te kikaptuahna pen PDF Zoland te lam panin ah SAC galkapte nih na na galmat, na na man theihna tua teng san ah khat pen ei kampau na na hi maw, ei Zo kampaute na hi in ah, hiah i Saizangte hih tuakin ah mete, hih lai i sanggampa in ah ama i thu a kicing takin ah ong genna zong om in ah tua khat ngaikhawm ni maw. Ko hote na ya. Mo. Dong ve. Ko hote na ya. Hello, hello. Sanggam Zo mipihte dam tek maw? Tutung a i buaipih mahmah hi sanggampa Pau Vum Vai tawmkhat gencianna. Group ci tengah dim ciangin ah gencianna khat ka nasep kawmin hong nei vat vang. Sanggampa Pau Vum pen ahih leh Saizangte hi, Manmah Saizangte hi, ka khuapihte uh hi maw. Tu ciangin ah amah pen ahih leh ZRA zong hi lo hi, CNA zong hi lo hi, galkap, Kawl galkap ngiat hi maw. In ah amah pen khuahun siat ciangah Kawl galkap a lut pan hi zenzen lo in ah, tuma 2010 kum lai peka Kawl galkap a lut hi maw. Ciangin ah, zak kuaman na zadah kei peuh leh sianggen mai leng pen amah pen a cingtak lo hi in ah 99% hi. In ah galkapte bangin pen ahih leh sianggen leng in ah thau zong a na tawisak lo uh hi in ah, a gan khawng uh, gan khawng cingsak cih bang, huan khawng khosak, huan singnote khawng hahsak cih dan beka a zat hi in ah, tu lam cianga khuahun siat ciang, khuahun hoih loh cianga galkap a kidaih nawn loh cianga thau a tawisak hi bek dih hi. Nidang khawngin hi leh thau zong a tawisak ngei lo uh hi. In ah amah pen hi leh sianggen leng in ah khua khawng an ciah zat ut le zong galkap lut zel, ut le zong tai kha zel cih dan khat hi in ah, kuamah tekin nong theihpih dih uh in ah 99% hi. In ah, hih vai tawh kisai ah pen ZRA ahi a, koi cih dan thuleng zau a tam ciangin ah ZRA zong hi lo, tua khuahun siat cianga Min Aung Hlaing in ah a na teng cianga galkap lut pan zong hi tuan lo hi. In ah amah pen ahih leh a ut dan a galkapte na koih nidang a 2010 kum peka a lut hi cih Zomi bil nei khempeuh in na za vo. Hih pan ah an tangko ing ei. Khai le tu in ah Zomi National Party te i tup le ngim sawmnate mete MRTV Myanmar panin ah a gen sawm uh hi napi in ah ahi zongin ah Kawlpau tawh gen ding cih bek a cih tak uh ciangin ah tu in ah hiah ZNP Zomi National Party page panin ah amau thugenna a tup a sawmnate uh ahi zong mete a tuamtuamte thugennate uh tua khat ei lai tawh ei pau tawh ong genkhia uh ahih manin ah tua ngai ni maw. Dam maw Zomi ci-in leitung bup om Zomi khempeuh hong hopih ing. A masa in kei le kei mimal kipulakna hong nei nuam masa ing. Kei ka min Lia Kai En Cing hi a, ZNP ah CEC member khat hi ing. Tuni in i minam party min tawh gam uk thunei kumpite in hong ciaptehsak i minam party i neihsun Zomi National Party ai tawh thusunna hong nei nuam ing. I party in bangdan thugui let ngimna le mailam maban sep ding geelna nei hiam cih mipi theih dingin hong pulak nuam ing. A sawt lo gambup kiteelpi zong hong tung ding hita hi. Tua hun ciangin Zomite in khentatna man tawh i Zogam le Zomi maban vaihawm ding i hihna ngeina pau le laite a kembit phungvuh ding minam party ZNP mah tha pia in lamsang ciat ni cih Zomi mimal kim tungah hong hanthawn nuam ing. A nungta tawntung vanglian Pasian in Zomite a hun zui hong itin hong angvan tawntung a, gam le minam nasem ding mipil misiam, gam le lei a it khangthak tampite hong pia tawntung hi. Tuhunin zong minam dangte tawh liangko kikim Zogam ah Zomi in zingvai i hawm theih nang Zomi National Party hong kipankhia taktak ta hi. Tua ahih manin Zomi National Party in bangdan thugui let, thumei let ngimna maban geelna nei hiam cih a nuai-a bangin hong tangko khia nuam ing. Zomi National Party thugui let thuneite in thukhatna, Zogam le Zomi hu-in kembit tawntung ding. Thunihna, Zogam ah Zomi thuneihna bukim a om zawh nading gam sung minam dang tuamtuamte tawh khut kilen na semkhawm tawntung ding. Thuthumna, Zomite ngeina manpha go le gam, leitang, lai le pau, tatdan ngeinate kemcingin a khantoh nang phungvuh ding. Thungana, Myanmar kibelpawlna gambup suahtakna a kip tawntung nading, gambup ah kilemna gammi mimal kim nuntak khuasak zia khantoh nading thasial lo tak panla den ding. Thugukna, Zomi National Party, ZNP in Myanmar kibelpawlna gam sungah sisan naisan luang loin thu le la tawh gam sung gamvai vaihawmna le sepna khempeuh ah Zogam Zomi tangpi tangta palai dinmun ah panlak zawh nang hanciam tawntung ding hi. Tua banah Zomi National Party ngimna le tupna a tangtun zawh nang hih bang dan hanciamin kisem ding hi. Thukhatna, Zomi khempeuh kithutuak le kipumkhat zawh semsem nang semkhia ding. Thunihna, gammi khempeuh in mihing pianken mihing hamphatna kicing tak a ngah zawh nading uh le gam sung minam citamte hangin minam citawm namneute in deidanna a thuak loh nading panla tawntung ding. Thuthumna, gam sungah mun le mual, minam le biakna upna kibat lohnate sangsiam in gammi mi kimciat in sumlei sumzuakna lam, pilna sinna le cidamnate kilekkim tak a ngah nang uh hanciam ding. Thulina, tangtawn pan Zomi pupate tenna Zogam leitang ah kizom mun le mual khempeuh in kilekkim in khantohna bukim neih zawh nang semkhia ding. Thungana, Zomite tenna leitang tung pan a piang leisung sumpiang le van manphate hang kingah hamphatnate Zomi mipi in a nopsak hamphat lawh nading mapang tawntung ding hi. A tawpna ah kong behlap nop thu tomno in a sawt lo hong tung ding Myanmar gambup kiteelna ah minam dang tuamtuamte mah tawh kibangin Zomite in i piak ding minam party khat i neihsun tha pia vuh ngiat ding hi hang. Minam dangte in Zomite zingvai hong hawm thei lo, awlmawh lo ding uh hi. Zomite ei le ei mah kikhual hun hong tung hita hi. Zomite pilvang in mainawt ni. Zogam ah kilemna om ta hen. Zomite han lungciam, khangto diam. Na vekpi tung uah lungdam mahmah ei. A thu masa ah ahih leh hih kiteelna limlim leitung bup ah koikoi ah kiteelna pen, tua kiteelna hanga hih gam ah phattuamna om ding maw om lo ding cih pen piciang nih kinei na. Mi khempeuh i theihtheihsa maw, free and fair, a suakta le a dik kiteelna ahi ding thupi. Suakta cih ciangin ah numei naupang a kuakua koikoi a omte in ah suakta taka vote khia thei ding, suakta taka kidem thei ding, suakta taka party khuan thei ding ci hi na. Tua ahih manin ah i gam ah tu lian laitak suahtakna tua dan a om hiam, zan nai 6 hi leh pusuak thei nawn lo ci, kisuakta lo. Party zong phuatkhuan om lo. Tua khit ciangin ah a ciangciang ah kidona kithahna vanlam pan hi ta leh leilam pan hi ta leh kisuksiatna teng lak ah kuamah suakta lo. Tua piciang ban zo lo. A khat leuleu ah a dik hiam a man hiam cih na muh tungtawn ah minam tuamtuamte, minam neute a kipan tuate in ah a ut peuhpeuh in ah vote lui thei ding a kipan a om omna uh pan uh in ah suakta takin ah hih party hoih hi, hoih lo hi, ko man ung man kei ung cih campaign sa bawl thei hiam, a policy te a dik mah hiam ci leng zong dik tuan peuhmah lo. Tua ahih manin ah A dang tuamtuam zong gen nai kei ni, la kisuak ta lo, a thukhunte la dik pek mah lo. Tua kawmkal ah election ahih leh i gam a dingin ah bangmah kilamdan nam lo zong suksia zaw lai thei ding maw, conflict i kisiatna i kitotnate suksia zaw lai thei ding ahih manin ah kei bang ahih leh thukimpih lo zong panpih huai ka sak loh thu hi in ah, thu dang gam dang tuamtuamte tuahsate zong en vet kei ni in ah, ei gam mahmah zong 2010 ah khatvei vote kikhia, 15 kikhia, 2020 zong kikhia, 2015 le 20 bang bel san thei huai, suahtakna le dikna om hi a kici nangawn deih bang lo election ahih ciangin ah tu tung peuhmah election ahih leh i gam a ding a hoih nading bangmah om tuan peuhmah lo ding, zong suksia zaw lai kha thei ding hi cih tua gen masa nuam ing. A nihna ahih leh sep khat peuhpeuh pen i gam a dingin ah thu hoih thupha ahih leh pen kuakua na makaih zong ah pen thasan huai thu khat maw. Tua hi i gam a dingin ah mipite bit nading, sungtum pusuahna ah nopsak nading, mipite i nek le dawn, silh le ten le vaksuk vaktohna ah a nop nading, i phattuam nading ahi zenzen le bel hanciam huai. Tua tawh kisai in ah Kawlte in ah a na neh si, i natna a tuam, a zatui a tuam hi leh pen lem ngiat lo. Tua pen i theih mahmah huai. Tu lian a tak ah i gam ah a kisam pen election om hangin ah i gam ah phattuamna om ding hiam, om lo ding hiam cih khawng ngaihsun le hang, i gam ah a kisam pen ahih leh self autonomy cih khawng bang khawng kisam. Tua khit teh mipite thuneihna civilian supremacy cih khawng kisam in ah, tua election dihdih pen i gam ah kisam a phi answer tua lam a pai zaw lo in ah, SAM in ah tua kum 5 sung amau sep teng, mi a thah teng, numei a buanna teng, van pan a bom a khiatna teng, man mah hi, ko thuman hi ung a cihnopna mun a tua a ding a a zat nading uh election hi in ah, mipite ultungsak, mipite ngimna, mipite phattuam nading deihsakna tawh a pat uh hi vet lo ahih manin ah i gam a ding zong daihna om tuan lo bek tham lo a sia zaw lai ding, kitotna kah zaw ding, kihuatna kah zaw ding ahih manin ah ei a ding pen kimanna om peuhmah lo hi ci hong gen nuam ing ei. A nihna ah, a hangin ah hih kiteelna pen mipi in ah khaktan ding kisam, a bulpi a hang pen bel a chetlet tawh maw, bang teng hong lian ahi tam, tua khat nong gen beh thei lai dia? A tawpna bel democracy cih pen vote i khiat nop kei leh zong kuamah thatang sawl theih ahi lo dinmun a ut hi ve. Tun pen thatang khiatsak actor, actress te bang, celebrity pawlkhat bang thaumuk tawh threat mate kichingchau in ah, poster khawng tawh nui kei in ah cih khawng thatang tawh sawlna limlim pen democracy gimnam hi lo maw. Bang hangin ah khaktan huai hiam, bang hang panpih huai lo hiam cih leh, a diakdiak in ah dena kong gen dan a, a na neh si hi hang a i gam a ding phattuamna om ngiat lo khat a om lo bek hi lo in ah, kitotna le kitelkhialhna le siattheihna pen thuksak zaw ding. Tua pen bang hiam cih leh, nidang a ahih leh hih SAM ci ni, thautawi buluh galkapte le mipi thautawite kikal ah i gam a ding a kido, i gam suahtak nading kikap hi in ah, tun pen tua tegel kikal hong hi nawn lo in ah, buluh galkapte in ah amau a panpih ding mi, amau a panpih ding mi cih nangawn zong pen, Mikangte in opportunist cin, Kawlte in akhunyi tama cin, tuate hong hel beh ahi ve. Tuate hong hel beh ahih ciang a i conflict pen a tua galkap le galkap kikapna pan a a kisai lo opportunist te in ah i conflict maw, i buaina pen hong kasak semsem, hong golsak zaw in ah, tua pen amau ding zong hoih lo, i minam a ding zong hoih lo. Tua ahih manin ah hih bang pen panpihna hang, hih kihelna hang a paripekha cih conflict pen hong bei lo bek tham lo ding, hong zai zaw ding, hong thuk zaw ding, tua khit teh a kizom thih tuih kha maw, tua teng tawh hong kigawm beh lai leh i conflict pen, i buaibuaipihna pen hong zai zaw semsem ding ahih manin amau a ding hong hoih lo. Tua hi ciah i awi het lo maw, kihel kei un mah i cih tangtang na. Tua thu khat leuleu ah hih mipite lam pan ahih leh bel thatang in ah vote khia un, thatang in ah hi un cihte bel a diakdiak in ah SAM i zaza control na a om khate bel ahih leh telsiam hang maw. No i safety ding mah na ngaihsun un la, ahi thei pen in na gamta un hi ta mai hi, tua bel telsiam lo hang, tuate bel mawhsak hang. Ahi zongin ah mipite suahtakna, mipi thautawite, khangnote, hih revolution group te i makaihna ahi ciang khat a khauhsa khuate bel party khawng hong thawng lunglung lo ding, vote khawng, hih election khawng hong lut lunglung lo ding. Tua khit teh mipite in zong hih dan thuman lo khawng ah panpih khawng kipan kei le hang pen ei omna din hoih zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang no khat vitamin kisam lua a zawm ding ding khat pen ama thuak zawh nai lo ding, zatui khat va sun kha dihdih leh si lel ding ci ni, a tawm a sih kei leh zong a khantawn a pumpi in ah na thuak kha thei maw. Na pen a hun om, a dan om ahih manin ah i gam pen tua hun ding, tua dan ding level hi nai lo hi cih tawh, tua a kihelhuai lohna le mipite mahmah zong kidophuaina, a diakdiakin mipi cih ciang nam nih gen ni in ah SAM te zaza control na omte bel na taksiam un ci ni, telsiam hang. Ahi hang a control na ahi lo mipi suahtakna makaihna omte bel ahih leh tuate zong hong tatsiam un, a dan om hi, nong tatsiam kei leh i gam a ding thupha hi peuhmah lo kha ding hi cih tua hi kong gen lo. Lungdam ei sia, a ban ah maw sia, ei mi sungah zong ci mai leng tun Hih SAM te i bawl election sunga kiteelna palai ding min sayen zong a pia zong om ta maw. Hi in ah Siangen Leng thatang tawh i zawh loh ciang bek hi in ah Kawlngam mibup in ahi zongin ah ei Zomite mibup in ahi zongin ah hih pen a man lo ahi lam thei ngeingai maw. Tua hi napi in ah hih kiteelna ah tha pia a kihelna le me piaknate in ah ei mailam ading i minam ading in ah bang lauhuaina maw, bang supna a om thei tam nang muhzia pawlkhat hong hawmsawn kik lai ve. Amah gamvai i ngaihsut teh an kuang khat kuang nih ai ngaihsut huai lo. Tua khit teh kum khat kum nih ciang bek et huai lo. Tu le tua vai ding i tat nading i thukhual ding a om mah banga tu zawh kum 5 kum 10 hong piang lai ding kum 20 kum 50 te dinga ngaihsutna nai sep kul hi ci gen masa nuam hang. Tua i genna bang a diakdiakin gen nuam i hiam cih leh i gam pen samsiatna a tuak gam bang a ci hi liangin kei bangin ah leitung bup ah tualgal a sawt veina penna gam khat hi in ah tua khit teh galkap buluhna galkap coup, military coup bang pen thum vei bang piang khin. Tua hi in ah tua teng i et ciangin ah 1962, 1990, 2021 thum vei military coup buluhna piang khin. Tua teng tawh enkak le hang election zong galkap lamten zong election zong na hih thei zel a heng cikmah hun a i gam ading deihsak hi lo ahih mana i gam ading kikhelna piang tuan pek mah lo. Tua ahih manin ah i gen dop ah an kuang khat ading kum khat kum nih ading ngaihsun ken i cihcihna pen tun hong hih kei mah le zong party Zomi min ahi zongin ah Chin min ahi zong party hong om lo mah ding. Tun hong hih kei phial le hang zong pen tu sung teng kum 5 sungah i supna sang a lianzaw supna pen hong piang kik kha thei ding. Mipite ding hoih lo. Tua ahih manin minam khat gam khat pen hi dan zuau thu tawh zawhthawh thu tawh Kawlte in a seih pen ci-in ah gusing no khawng i tuh loh ding thupi mahmah. Khat peuhpeuh in pen tu zawh kum 20 kum 30 a piang dingte khaici a kituh ahih manin ah hi dan zuau thu tawh min khat peuh phuah nop man an kuang khat man ding tutphah khat ngah nading ciang peuhmah tawh minam adingin ah gu a tuhtuh i hi lo ding tua thupi sa mahmah hi. Tua gam thupi gam minthangte zong a tangthu en leng tua dan a hi lo in ah a thu ngiat a tukhawm kikumkhawm kinial ahi zong a lampi hoih lampi man a muh khit uh ciang ma pangkhawmte bek a gam uh dai in ah nopna ngah. Ei a pen tua dan hi peuhmah lo manin ah mailam khang nih khang thumte in ah na sak ngeungeu ding gu peuhmah i gam ah tuh thei lo ding hi hang, tuh lo ding hi hang, tuh le hang zong pen i tuhna i kah a ne kha ding pen no i tu le tate mah zong hong piang kha ding hi. Tua ahih manin tu lian late revolution i kihel keina pen tangthu a piangsa khialhna teng tu tungah a pian nawn loh nadinga i sep hi in ah tua lamah nong pan kei uh le zong SAM i gu tawh gam a suksiatna lamah mangpang peuhmah kei un Pasian awi zong kai lo zong lampi man lo hi cih tawh kikham nuam hang ei. Lungdam ei sia. Hi in ah tua na genna sungah i SAC te i ai kei le ngalkapte i ukcipna sungah a kibawl kiteelnate mate tuate pen ento leng mipi ading in ah beng a na gensa mah bang a a kimanna ukna buluh kik kimken e maw. Tua dan hi in ah tuate a zong nidang an zong ei Zomite ahi zongin ah Kawlngam mipite hong kikhel kha leh hong hoih kha leh ci in ah mapanna zong kinei. Ahi hangin ah tua election te i result pen bang i et ciangin ah bang pilna lakhuai mahmah hiam cih khat mipite tel thei ding khat nong hawmsawn thei lai dia. Tuna election pen tua i gam ading lian bang en le hang election i ngaihsut sim a constitution tawh kizom a i ngaihsut kul election kia tua ngaihsut thei hi peuhmah lo. Tua hong gen to leng gentehna in ah hih SAM le mipi thautawite in ah sabuai tung khat a tukhawm ding in ah no lang zo lo ko lang zo lo ahi zongin ah gam adingin ah daihna om nadingin ah ceasefire nei masa ni in ah tua teng tungtawn in ah gam khempeuh ah suak taktak in ah election hih theih nadingin ah mapang khawm ni in ah no zong nawngkaisak lo ding ko zong nawngkaisak lo ding party a ut peuhpeuh party thawngsak ding. Tua tungtawn in mipite in lungkim taka a teelte kumpi hong kahte no hi ta le ko hi ta le tua kumpi khutnuai ah civilian supremacy maw za a za lut ni cih kithukimna bang a om hi zenzen le bel tu mahmah in ah election lut ding keimah a hanthawn a a gen kei ding kai ve. Ahi hang tua pen tua dan lampi tawh a kingim hi peuhmah lo in ah tu tunga election pen ut hunhun cianga ana teng kik theih nading galkapte suakta taka ut bangbang a semsak thei 2008 constitution a nungtasak nuam uh ahi ve. Tua 2008 constitution pen na mitkhau uh ah 2015 pan 20 kikala Hluttaw tunga mipi teelte a tu ding dan hong hi nawn peuhmah lo ding. Tua nangawn zong a hoih het lo kawmkal ah tua level hong tung nawn ngiat lo ding hi lai. Tu nangawn a zong galkap SAM te a panpih ngeungeu pawlkhat nangawn in election lutkhuan a ngah lo lai hi lai hi zen hi ve. A deih lo cih thadah maw. Tua zah dong ahih ciangin ah 2008 constitution tungtawn hi leh galkapte in ah check and balance hi om peuhmah lo a gam ut dandan a a uk nading a deih beh man ahi hi in ah, Hluttaw ah state khempeuh ah galkapte 25% hong la kik leuleu ding. Ut pekpek hun cianga zan khat sun khat thu ah zong lem a sak kei le ana teng zel ding. A tua ci thapai no ut maw ci ding lo ding. Tua i CDM lut ah zong zawm mahmah ta, hehpihhuai mahmah ta. Mipi khangnote zong sangkah laitak, nasem laitak, nu le pa a vak, tate a vak, mi tampi a nuntakna bei lawh lianga a kiomna laitak in ah, ut hun hun a ana teng ding, ut hun a ut dandan gambup ahi dingte i ut dandan a sep theih nading 2008 constitution a nuntak nadinga mapang ngam lai ding i hiam? Hih hong nungta lai le pen i gam a ding hoih peuhmah lo ding hi ci le, amau hih 2008 constitution le election zong pen mipi khualna deihna hi peuhmah lo in ah, gam tuamtuam ASEAN cih khawng, UN khawng ah panmun ngah thei mahmah lo ahih cianga, a leitung bup ah ko legitimate kumpi hi ung cih paulap a deih man hi lel in ah, ei sungah zong hong thukhualna hi peuhmah lo, hi dihdih lo, thu hong khual peuhmah lo. Tua ahih manin ah, Ne Win dan, Than Shwe dan, khang thum khang li i gam ah na piansak nop uh leh, tua 2008 constitution a thangtang ahi sawm uh election pen lauhuai mahmah hi. 2008 constitution zong kuaman laih thei lo ding. Tua bang hi leh laih thei lo lo zaw semsem lai ding ahih manin i gam a ding lauhuai mahmah hi cih tawh gen nuam ing ei. Awle, lungdam ei sia. A banah kong dot nop lai ah, SAM te i bawl ding hi sam election pen mipite a ding in ah deihsakna tawh, mipite khualna, itna tawh, ngam khantoh nading, democracy a ding deihna tawh a bawl hi lo. Amau i ukcimna a kip semsem nading ah a bawl hi in ah, ei mite sungah bang hi leh, hih kiteelna pen i khaktan cip theih nading lampi bang teng khawng a om tam? Nang i muhzia le nang i a cianpiak nop bang teng khawng a om tam? Khak cip theih nading ahih leh bel, dammat khatna dena i gen dan in ah, SAM te zaza control na sunga omte bel ahih leh hong tatsiam un ci mai ni, kitheihsiam ni, khat le khat ci dia kisam lopi in ah buai loh nading ahih manin ah, SAM zaza control na omsate pen kitheihsiam ni ci gen ni. Tua khit ciangin ah, nihna ah, i Tedim, i Tonzang khawng bang pen SAM zaza hi nawn peuhmah lo. Tua banga tua muna omte peuhmah pen ahih leh, mipite i aw taktak ahi hih ukcimna kideih lo pen hong kibeng hong sak kei un maw. Bang hang hiam cih leh, tua i gam a ding hoih peuhmah lo, no a ding zong hoih lo ahih manin ah, a kihel nuam tantan a om leh, a innkuanpih, a sanggam, a tu a tate na kham peuhmah un. Tua na khamna uh pen na sanggampa uh, na innkuanpihpa uh election lut lohna ciang dia a kham hi lo in ah, minam bup a dinga siatna a pian loh nadinga a kham hi uh teh. Tua pen Pasian thu tawh zong kituak hi maw. Tua ahih manin ah, no innkuan sung, no tanau, no bawng sungah a lut nuam tantan a om leh, hih theih zawh zah in ah na kham un, tua kigen aw bang. Tua khit teh a thumna, mipite in hong kham leh no a ding zong hoih lo ding hi. Tu lian laitak pen na a hoihna a sem ngamte in a hoih lo a pian nading zong kham ngam ta hi maw. Tua ahih manin ah tua hun ciangin ah kikhasiatna, ei sungah, ei minam sungah, i gam sungah thu tuamtuam tawh kikhasiatna, kisiatna om loh theihtheih nadingin ah tua level i tun ma in ah na kham zaw un cih gen nuam hang. Tua khit ciang mipite mahmah zong pen ahih leh a diakdiak in ah i Zogam lamah mipite ahih leh za a za SAM control hi lo ahih manin ah themkhat hong hangsan zaw deuh un la, Kawl tawh pau la siang thei ahih leh hong siang ta un, tua hoih zaw ding hi. I gam tangthu ah, minam tangthu ah i gen ciangin tua laitakin ah tua hun 2025 lai in ah ukcip thuneite in ah zawhthawh thu tawh ahi sawmin hangsan takin ah kihel loin ka buksan hi cih tangthu hong gelh nuam ni ci ni maw. Themkhat zong i hangsan zek hong kul ding. Tua hangsan ni ka cih zong pen SAM ukna zaza nuai a omte ken hong ci ngam lo. Tuate zong telsiam. Tuate zong na hangsan uh leh zaza amen maw. Ahi hang tua ahi lo a, mipite thuneihna ahi ciang khat a omna munate zong themkhat hong hangsan zaw deuh un la. Tua khit ciangin innkuanpih tanau sanggam sungah a ut tantan om leh zong a hun lap in ah paizia tawh kham in kham thei in kham ni. Tua step a khen khit leh hih SAM mahmah in zong sangte hal ngam, biakinnte hal ngam, van pana mi a ut ut a that ngamte tawh a kido mipi galkapte in zong sephuai kisapna level hong tungin hong sem uh leh tua hun ciangin ah kikhasiat loh ding thupi. Tua level ut lo hih manin ah i gam le minam a ding deihsakna tawh, i mailam a ding deihsakna tawh kham theite na kham tantan dih un ci. Tua kigen nuam hang ei. Hi na tua SAC te bawl ding election ah ei mite mahmah zong a min list dongah kimu ta ci liang maw. Tuate in ah i khuate ah online pan ahi zong amau hong gengen ta. Khua sunga hi naingan hi lam, lampai tawh kisai a tel khol lo, a za khol lo maw. Internet hoih na lohna hangin a tel khol lo mipite numei naupangte pen bel a lau theithei nading hih me na piak kei uh leh na ngam un, na khua un hamphatna ngah lo ding hi cih dan in ah lauthawng nading a kipaupih bang ahih leh tua mipite in ah koi teng mun ah amau le amau kidal theih nading a om tam? Kua tungah a ko thei tam? A dal zo ding kua a om tam cih khat hong gen beh lai leh. Tua bang a om zenzen leh a theih gige ding khat uh ah hih dan pen tawmna ah tel cing aih phiat leh zong amau nuai ah galkapte om peuhmah lo. Amau pen galkapte sila ding ut a i tel cing a ut hi in ah tua SAM nuai ah amau a lut hi zaw. SAM te amau nuai a lut peuhmah lo ding. Tua ahih manin ah Lauhuai peuhmah lo ka cih nopna. Online bek a a ciak ngam bek uh hi in ah, i Tedim ah zong pai ngam lo, Tonzang zong pai ngam lo, khua zong zin ngam lote. Tua khit ciangin ah SAM khutzatte hi in ah, amau nuai SAM te om peuhmah lo hi manin ah, bangmah launa om peuhmah lo, power cih bangmah om peuhmah lo hi. Tua hi manin ah themkhat i lungsim hangsan sak ni in ah, hangsan cih ciangin ah a manpi khat, taihpi khat va phu ni ka cihna hi lo in, a man ngiat lo khat pen up lohna tawh hangsan ni ka cihna hi. Tua hi manin ah bangmah power nei ngiat lo hi khat. Nihna pen tu lian laitakin ah bangin thu gen hiam cih leh, a leitang a kuan thu nei cin thu gen mahmah. Gentehna in ken Naypyidaw pan a teng 50,000 ka ngah hang, a leitang a omte tawh ka zat theih kei leh zong hong kipiasa sum pen hong kila kik thei. Tua khit ciangin ah kimanna om lo. Tua leitang ah kuan thu nei hiam, tuate in ah thu hong sai zaw ding. Tua hi manin ah a gal khawng pan a tua ci awt a phual nangawn a pai ngam lote i thugen peuhmah launa om peuhmah lo ka cih nopna maw. Inn mai panin ah na inn sung uh kong gal koko hang, inn sungah inntekpipa in ah a ut hunte lum, a ut hunte tho, a duh bangbang a nek pen a inntek i ci ama thu hi lele. Tua ken inn pualam pan a dai gei pan kong gal koko hang pen ken thu nei lo inn sungah. Tua dan pian a online khawng pan a kukute in pen a ut ut dong ci mah ding. A hiang a, a phual a a om, a phual a nasemte thu a zah tampi tak a nungta zaw hi in ah online galkapte tua zah in lau kei ni ci. Nungkal ciangciang ah mede, a Kawlgam sung thupiangte i et tak ciangin ah minam thautawite le khangno thautawite lungtup lunggelna kimna pen kikim het lo hi cih i lim tawk mahmah in ah kilangkhia mahmah hi. A galpi uh pen kibang mah inteh, a gal uh khat hi khawm mah inteh, ahi zongin ah a gimna uh kibang lo, a lungtup uh kibang lo ahih manin ah tua khangnote le mipi galkapte le minam galkapte a kalsuanna uh pen ma a tut ding zah a tut theih lohna mun tampi takin ah kimu in ah, nungin ah i gensa i theihsa mah bangin MNDAA te in ah a laisu pia kik hi ni. Tu in ah TNLA te in ah amau omna khuapi pen galkapte kiangah piak kik dingin ah a lungkimna nei ta uh cih thu a gingkhia om in, tua khuapite pen siang gen leng amau i thahatna khat bek tawh a ngah zo na hi het lo in ah, unau thum kipawl in ah a lak khop uh hi a. Tua unau thum kawmah a nennen in ah a huh ahi PDF mipi khangnote in ah tampi tak mah sum le pai, neih le lam, hun le a nite ahi zongin ah khut le ban tampi tak kham in ah, tampi tak piakhia in ah a lak uh khuapite hi mah ta se leh, a piak kik ding uh tak ciangin ah amau i thuneihna tawh pia kik lel uh hi. In hihte i muh tak ciangin ah nakpi takin ah mipi khangno mede thautawite adingin ah lungsim nat nading tampi tak piang. In ah khangnote bangin ah ko ahih leh ko letna mede, kuate pen cikmah kha pia kik lo ding hi ung, kei zawh tan uh dal ding hi ung ci-in ah thu gen uh. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a sak nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmvei pen dingin ah i gelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 25917564, WhatsApp le Viber adingin 959253099. In ah hih thu i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, mipi galkap le minam galkapte i gimna i tupna pen na kibang het lo hi cih i phawk ding thupi hi. A khatna ah i gal kibang inteh. Ahi zongin ah a nihna ah i gimna tan pen kibang lo. Mipi galkapte i gimna pen Kawlgam bup kikhel zawh nading, Kawlgam bup a uk hih galkapte hepkhiat zawh nading, ahih kei leh tuate tungah thuneih zawh nading cih ahi zongin ah gimna hi ding hi. In ah lam khatin gen leh democracy ngah nading hi. Ahi zongin ah mipi galkapte hi lo, minam galkapte i lungtup bulpi ahih leh Kawlgam bup khel ding cih sangin ah amau i omna, amau i tenna sungah Kawlte thuneihna, mane hih Kawlgam galkapte thuneihna a kiam nading, ahih kei leh a bei nading cih ciang i phot zel hi. Tua khit tak ciangin ah tua i PDF Zoland te in ah a gen theih zel mah uh, CB te in ah a gen theih zel mah bang un ah, gimna masa bulpi pen ahih leh စစ်ကောင်စီ ကင်းစင်ရေး ci e maw. Galkapte a bei nading ci. A nihna hi leh galkapte a bei nading ci. A thumna hi leh galkapte a bei nading ci inah thu gen bel inah na nei uh hi. Ahi zong inah minam galkapte inah ahih leh a khatna ah galkap bei nading, nihna galkap bei nading, a thumna galkap bei nading cih hi het lo inah, a khatna ah galkapte a gualzawh nading uh, a nihna ah amau i omna pen a safety ahi phot ding mede, lungchong mu a pia ahi nading. A thumna ah amau i tenna gam, amau ukna gam sungah galkapte ukna a kiam nading, ahi kei leh bei nading ci bang inah, hi inah gimna pen na kibang lo hi. Gal kibang napi inah gimna kibang lo ahih man inah Kawlgam sungah tu inah khensatna tampi takte pen, kilungtuak lohna tampi tak hong dawkto ahihna pen kimu thei hi. Tuni ciangciangah Yakhainte, AA te i gamtatna ciangciang ahih leh a dangte sangin a hoih zaw tawh kibang hi. Ahi zong amau gimpi zong pen bang hiam cih leh tua gal a zawhna pan inah paisuak ding inah mede, Naypyidaw dangah va pai ding inah Kawlgam bup va la ding cih na hi masa het lo inah, amau a pen bang hiam cih leh Rakhine gam pen amau khut sungah om ding. Tu inah amau i gam ah ahi mede Sittwe-te, tua khuapite nih, Kyaukphyu le Sittwe pen a lak zawh masiah uh a dang pai sawm lo e. In tua tegel a zawh masiah a dang pai sawm lo. Inah tua i gen nopna inah bang hiam cih leh amau i koih masak bulpi inah Kawlgam kikhelna hi masa lo. Amau koih masak bulpi inah amau omna sungah amau thuneihna om nading ahihna pen kilang mahmah. Ahi zonga PDF te i gimna pen bang, ei omna bek cih hi lo inah Kawlgam bup kikhel nading cih gelna ahihna pen kimukhia mahmah. Tua lai munah a kua a hoih zaw, a kua a sia zaw cih a gen ding hi leng ei view tek om in cinah a langlam a langlam panin leng ei et etna lam paninah a hoih tek hi lo ding hi. Tua ahih maninah galkapte i nasepna a khaktan dinginah minam galkapte i nasep maw, mipi galkapte i nasep, PDF te i nasep hoih zaw cinah kikum dinga i nial ding hi leng a nial thei om kei. Ahi zongin tua lai munah i theih ding thu khat inah bang hong kilangsak mahmah hiam cih leh hih mipi galkapte le minam galkapte pen za a za tonkhawm thei lo hi cih pen kimu thei. Mipi galkapte sangin minam galkapte pen galdo lamah ahi zonginah siamna hong nei zaw inah experience hong hau zaw uh hi. Ahi zonginah hih mipi galkapte ahih leh khangno zaw inah a pilna zong kicingto zaw inah a gimna zong na sangto zaw ci ding hi. Ahih kei leh sang zaw cih sang tangzai zaw mede Kawlgam bup huam zaw ci ni. Ahi zongin mipi galkap ahi lo minam galkapte i pen gambup huam cih hi masa het lo inah amau omna huam cih ciang hi. Tua mah bangin i Zogam sungah zong PDF Zoland te i gimna, CB te i gimna le CNA te ahi zongin ZRA te i gimna pen kibang thei lo e. Hih ZRA ahi zong CNA te cih zong pen hong piankhiatna a hang tampi lak paninah bang hiam cih leh minam hung ding, minam kem ding cih hi. I gam kem ding, i gam hung ding cih ahi hi. Ahi zongin a khangnote PDF te ahih leh minam gam cih masak het lo inah gambup huam inah kikhelna tun nading cih ahi. Hih dan inah gen leng PDF te i gamtatna pen ansai a hong hi leng mede, ansai bang a hong tuaktuak bangin a tuak leng, gentehna minam galkapte le mipi galkapte bang ansai a hong in a tuat hi leng, minam galkapte na tayauh a sasa maw, tayauh thamin sai cih khawng ahi zong, ahih kei leh Zomi ansai, Zo ngeina ansai cih tawh kibang. Tua sungah bang teng kingah, Zo an teng kingah, Zo zu teng kingah, Zo meh teng kingah ding. Ahi hangah hih lai-ah PDF te a pen bang Five Star satoh sai cih khawng hi ziau ding e. Maw, tua khit takte a pipi sai a satoh sai cih khawng ahi zong a khat pawpawng hi lel ding. Tua in a bang hiam cih လူမျိုးဘာသာမရွေး a lut theih in a sepkhop theih. Minam pawl biakna kideidan cih om het lo in a, lutkhawm ding, semkhawm ding, a huam in a na sep ding cih pen khangnote in a sepna. Ahi zong a minam thautawite a pen tuang hi masa het lo in a, Zomite bek, Chinte bek, Falamte bek, Khalkhate bek, Yakhainte bek, Shante bek, Kachinte bek cih bang hong hi to in a, Hih an sai te nih a kihonna pen bang, a khatna ah a sum ngah tuak nading uh, a nihna ah a customer te a gilvah nading uh, amau gimna hi mah. Ahi zongin ah hih minam an saite in ah bang, a mipihte bek khuang, a mipihte a ding bek. Minam dangte ang pai in ah hih an an thei kei zong, gentehna Zo an an sai lakah vaimim bek om ding, ka tam le vam om ding, mi hong pai ding, a nek thei kei phamawh lo cih hi ziau. Hih bek om hi ziau le lai ve. Ahi hangah hih lamah PDF te a pen bang, tua hi lo, bang duh na hiam, na duh pen piangsak ding, gel ding cih hi in ah, minam le mipi galkapte gimna pen kibang lo ahih manin ah, za a za tonkhawm thei lo ahih manin, a gualzawh ding zah uh pen gualzo thei lo hi, a gal uh kibang phial zong a. Tua ahih manin ah Zomite sungah zong, bang hangin ah ZRA le ten ma dawk thei lo hiam? Bang hangin ah PDF Zoland ten a sep ding a sem thei lo hiam ci-in ah, khat le khat kimawhsakna, kihawmtawhna tampi tak om kha inteh. Bang hangin ah tua ban om thei hiam ci-in, a nih un a sem khawm thei lo, a sep khawm thei lo mah bang uh a, tua in ah a lang le lang a gum tuam le a panpih tuam om mah bangin ah, a sep ding zah uh pen za a za sem thei lo ahih manin ah, a hat ding zah un a hat tuak lo ahi. Tua ahih manin ah, ZRA le makai lamah om, ahih kei leh ZRA le, ZRA le khawng ci dektak hi. ZRA le a gumte a dingin ah zong, hawmthawh nop le hawmthawh huai sei dinmun ah ding mah ahi zongin ah, i theih ding ah, a ZRA le lamah Zomite za a za na ding khin hi tuan nai lo. Tua mah bangin ah, a PDF Zoland lamah zong Zomite za a za ding khin na hiat lo ahih manin ah, a hat ding zah un a hat thei lo cih pen i phawk ding nakpi takin kisam. Tua khit takteh Kawlgam sungah zong bang hangin ah, mate, khangno galkapte om nginge, khangno galkapte banah minam galkapte zong om napi ah, hih galkapte pen zo thei nai lo hiam ci-in ah i muhmuh leh, a taktakin ah ci lehang, amau pen a gal uh a kibat zenzen hang, a gimna uh, a kung uh kibang lo ahih manin ah, na a sep khop uh hangin ah sawt sem khawm thei lo, sawt khawm, sem khawm thei lo in ah, tua lai munah, thukhensatna, golpite khensat ding tak ciangin ah, lungkituak taka thukhensatna piang thei nawn lo in ah, khat in ah, a lunggulh le khat i a lunggulh hoih a sak kibang nawn lo ahih manin, ngahsate na tawm zong a kipia kik dinmun ah ding hi cih pen, mipite in i tel ding nakpi takin ah kisam. Tua ahih manin ah, i kong gen tak ciangin ah bang hiam cih leh, i Kawlgam pen, suakta baih ding, suakta hak ding cih pen genkholh theih bangmah om lo hi cih, mipi lam pan thei a, hoih takin ah, a piang bangbang tungah mah puak siam in ah, a kalsuan siamte i theih ding nakpi takin ah deihsakna tawh a kipulak hi hang cih i gen nuam hi hang e, lungdam e.